Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Koilamati arlo karlitang Lawrence Teron apharman STB arpu kimi kangvai pon. Lakha 25 Nilip MAC keparlo Koilamati ahavar along STB arpu kimi kangvai pon. Lasonsi pini Phaikuni achiklo niphai 18 arni porphai 1 along pen Koilamati ahavar kedamtang tarik 3 Phaikuni achiklo Koilamati ahavar STB karlitang Lawrence Teron alangli heloving adim sangtet cho-endamjui pen ajok pini Koilamati arlok hithi irui pen kecho adim weekly market along Koilamati ahavar STB arpu kimi kangvai pon. Labangso amei along mei chepahemphu pon GB Rajen Teron lapen lo tokbang Modon Kathar alanglitum pensi mei chepahemphu ponsi pini lo tokbang pen kenangji an alamthe jai pon. Lapen pini labangso STB arpu kimi kangvai pon along mei kepha pon lake Koilamati ahavar khondo lakha 17 GB mate rong asar atum pensi mei pha ponlo. Mei along STB arpu kimi kangvai pon along banghini abangphu atum pen STB akam keklemji aning kehang pen rong 17 GB mate rong asar atum aphan than pachinisi laso ateng pen chingki chethan ponlo. Amen lapuson helo, Second Row Teron lapen Rishi Teron atum helo. Alanglitum banghini kedokok pen ajok nat nat ning chingsam nangji pu pen ajoksi alanglitum aphan election kejok pensi cheparai ponlo. Lasi lapuson STB arpu election kejok aron ateng pen klem ponsi banghini abangphu atum aphan inut abangphu aphan ingvai ponsi pehai ponlo. Kehai abangphu lake Second Row Teron abang pak 10 pen chepahai ponlo. Lapen lapu Rishi Teron abang pak 6 pen alangli abang rem pondetlo. Lapuson bangphu kangvai pon along Koilamati arlok rong 17 arong atum pen chotsi election abangke jok ponlo. Pini Second Row Teron abang STB arpu chepahai pon thek apot pura alangliphan pini Vophong asar arong GB pen danglok inut inut pen methang Karbi apoho pen archo ponsi man chipi pon rinti. Labangso along Koilamati Branch KSA lapen Koilamati Development Committee KDC atum pen setame Karbi apoho pen man chipi pon rintilo. Pini amei thangnat kebeng kephan avepin pensi mei pajut ponsi ingsamjin pen mei chekak ponsi pijut pon. Koilamati pen Moses Teron report, Karbi Anglong News Channel. Rong asar ahin pen. Aphrangsi media korte aphan lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan setame nelitum Koilamati Karbi Rong Asar aro amei ahin pen kardom pipijirlo, kardom. Lasi pini nelitum ladak isi Koilamati havar sami isi khondo isi lo, asi asan chom dak rong 17 arong do, lapen arong asar tame bang 17 do, la bang 17 arong asar atum pensi nelitum angbong pen Vophong asar amekar lo, karlitang late Lawrence Teron, alangli dobom ahut Sorkari Gaonbura mate SGB arpu si deng ponlo. Bonseta Arnam kehang apor nangle si alangli bangso pirthe pen chivo nanglo. Lasi alangli dular abangke puthot alangli dular keklem pon thuji aphan nelitum alanglitum ahem isi pen tame kangvai do. Laso ateng a-proposal ateng pen nelitum kadokave ladak rong 17 arong asar atum pen pini apor chingki chethan ponsi ladak candidate banghini nangklanglo. Inut abangke Rishi Teron, lapen ke inut abangke Second Row Teron. Atum banghini aphan pini nelitum kilik asai deng ponlo. Bangso kilik along nelitum la bang 17 arong asar atum pensi bangso election pathu ponlo. Bangso election pen itum asar lo, SGB kimi nanglonglo. Alangli vote kelong abangke pak 10 pensi alangli bangso SGB arpu chepahai ponlo. Lapusi nelitum la Koilamati rong, Vophong asar arong asar pen chenglok, ladak rong 17 arong asar amen pen lapen Koilamati ahavar arat amen pen alangliphan sitame nelitum SGB kimi aphan dengponlo. Lapen alangli lapuson aning klarsap pen labangso arpu kedeng apot ta nelitum alangliphan kurvangthu akardom pijirlo. Lasi pini nelitum lapusonsi labangso election kilik pensi alangliphan SGB arpu nelitum ingvaiponlo. Kero pilo. Kaziranga National Park pen chekoinot Kohora Chinthong Tokbi arong along Arlok Longku pu amen pen trekking point ingpupon tanglo. Pini niphai 17 Phaikuni achiklo ningkan 2024 arni Golaghat District ahavar mate Kaziranga National Park Kohora pen kilometer 1 sose arlo Chinthong Tokbi arong a-inglong along Arlok Longku trekking point pu amen pen ingpupon tanglo. Labangso kangpupon along kachetongdun lake Prakritik Premi Manoj Gogoi, Rongmongve LAMP Secretary Horiram Ingti, Dolamara pen Karbi Lo Charli Asong mate KSA Santosh Rongpi lapen rong kethe kiding abangphu atum chetongdun. Lasonsi Karbi Anglong arlo kejuidet ariso ejang atum aphan sitame isi birta keme. Lapen haladak tourism atum sitame kejui vangpikpik. Huladak Arlok Longku along kejuidam atum lapen huladak kedo atum pen nangkapachididun ateng ke labangso Arlok Longku trekking point along arlu damlo pulotangte Hornbill mate vo terang avo heihui sitame thekpon longji. Lapen Kaziranga National Park anampi arlo kedo amarat mareng api heihui sitame thekdet mate chechar-et puta nangthandun. Lapen haladak kecho kejun amung sitame longponji puta nangthandun. Tangte pherangke atum pen karju alamthe le arjupon sinang. Duarbagori pen Edwardson Koripo, Karbi Anglong News Channel. কৰা হৈছে। ক'ত কৰা হৈছে আৰু? এইটো হৈছে বৰ্তমান ট্ৰেকিঙৰ য'ত ব্যৱস্থা কৰা হৈছে, এই গাঁও হৈছে কাজিৰঙাৰ নিচেই কাষতে কাৰ্বি আংলঙত ইংলেপথাৰ গাঁৱত। আৰু এই ট্ৰেকিংটো বৰ্তমান নামাকৰণ হৈছে আৰলং লংকু। আৰলং মানে সেইটো কাৰ্বি ভাষাত, আৰলং মানে এইটো পাথৰ, লংকু মানে গুহা। তাকেই নামটো নামাকৰণ হৈছে আৰলং লংকু। আৰু ইয়াত মানে আৰলং লংকুলৈ মানে ট্ৰেকিং কৰিব আহিলে ইয়াত কাজিৰঙা গোটেই মানে কাজিৰঙা অঞ্চলটো মানে দেখিব পাব আৰু মনোমোহা মানে দৃশ্য ইয়াত উপভোগ কৰিব পাৰিব। আৰু বৰ্তমান ইয়াৰ পৰা বাইনকুলাৰ বা দূৰবীণ দি চালে কাজিৰঙাৰ ভিতৰত বহুতখিনি জন্তু দেখি পায়, স্পষ্টকৈ দেখি পায়। আৰু বিনা চকুৰে চালেও ইয়াত ভালকৈ দেখি পায়, কাৰণ অকল কাজিৰঙা বুলি নহয়, কাজিৰঙা আশে পাশে যিমানখিনি গাঁও আছে সেইবিলাকো মানে ভালকৈ দেখি পায়। আৰু এটা ভাল এটা দৃশ্য। আৰু ইয়াত আহিলে মানে যিজনে এবাৰ আহে তেওঁলোকে মানে বাৰে বাৰে আহিবলৈ বিচাৰিব বুলি আশা কৰোঁ, কাৰণ ইয়াত এটা ভাল এটা পৰিৱেশ আছে আৰু পাহাৰ অঞ্চলত, আৰু ইয়াত মানে এটা শান্তি এটা পৰিৱেশ পাব। আৰু ইয়াত আহিলে চৰাই চিৰিকটি এইবিলাক বহুত মানে মাত শুনি পাব আৰু দেখিও ভাল পাব। সেয়ে মই মোৰ ফালৰ পৰা আমাৰ গাঁৱৰে মানে এজন নিবাসী ৰামেশ্বৰ সিংনাৰ, তেওঁকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তেওঁ মানে প্ৰচেষ্টা, এই আৰলং লংকু যিখন মানে ট্ৰেকিং পইণ্ট, সেইখিনি তেওঁ নিজেই যোৱা বছৰৰ পৰা প্ৰচেষ্টা কৰি এই বছৰলৈ ভাল এটা মানে পৰ্যায়লৈ মানে তেওঁ কৰিব পাৰিছে। ভাল লাগিছে। মই আজিয়ে এইখিনি প্ৰথম আহিছোঁ। বহুতে ইয়াত কৈছে যে ভাল এটা পৰিৱেশ বুলি। হয়, এইখিনি এটা ভাল এটা পৰিৱেশ পাব আৰু মই ইয়াত আহি ভাল লাগিছে। আৰু মোৰ ফালৰ পৰা এটাই অনুৰোধ, ইয়াত মানে আহক, যিমানখিনি ট্ৰেকিং কৰিব বিচাৰে বা পৰ্যটকসকলে ইয়াত আহিলে ভাল এটা মানে পৰিৱেশ পাব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। ধন্যবাদ। আৰলং লংকু এইটো যিটো আমাৰ ইয়াতে তেওঁলোকে ট্ৰেকিঙৰ ব্যৱস্থা কৰিছে। আৰু প্ৰথম কথা হৈছে যে ইয়াতে আহি পেলাই দেখিলোঁ যি এটা সুন্দৰ ব্যৱস্থা, ইয়াতে এটা গুফা এটা আছে আৰু মই সোমাই গৈ ভিতৰত দেখিলোঁ, খুব সুন্দৰ আৰু চাফ চিকুণ কৰি ৰাখিছে আৰু পৰ্যটকৰ বাবে এটা সুন্দৰ এটা ব্যৱস্থা তেওঁলোকে গঢ় লৈ উঠাইছে। গতিকে প্ৰথম কথা হৈছে যে ইয়াতে যিটো আমাৰ ইয়াতে হৰ্ণবিল, আৰু হৰ্ণবিল আচলতে ইয়াতে ভালেমানখিনি আছে, কাৰণ ইয়াতে ওখ ওখ গছখিনি আছে আৰু ইয়াৰ ৰাইজে আচলতে এই গছবোৰ প্ৰটেক্ট কৰি ৰাখিছে আৰু সেইটো কাৰণে ইয়াতে হৰ্ণবিলখিনি দেখা পোৱা যায়। গতিকে সুন্দৰ, তেওঁলোকৰ আচলতে মনৰ অধিকাৰী বুলি ক'ব লাগিব। গতিকে পৰ্যটকে যদি তেওঁলোকক যদি অকণমান ছাপোৰ্ট দিয়ে, মই ভাবিম তেওঁলোক আৰু আগবাঢ়ি যাব। আৰু ইয়াতে তেওঁলোকে জনোৱাৰ মতে খোৱাৰ বোৱাৰ ব্যৱস্থাও তেওঁলোকে কৰিব। আৰু বহুখিনি শিকিবলগীয়া আছে ইয়াতে, গছ বন, বাঁহ, বিভিন্ন ঘাঁহ, গতিকে তাৰ ওপৰতো ৰিচাৰ্চ কৰিব পৰাৰ ব্যৱস্থাও ইয়াতে আছে। গতিকে গোটেইখিনি এটা লৈ পেলাই আচলতে আমি ইয়াতে এইটো প্ৰমোট কৰিব পাৰোঁ। লগতে কাজিৰঙাৰো মানে নান্দনিক দৃশ্য ইয়াৰ পৰা উপভোগ কৰিব পাৰি। এটা সুন্দৰ এটা নান্দনিক দৃশ্য। আৰু মই আহিয়ে দেখিছোঁ পাঁচটা গঁড়, মোৰ আচলতে যিটো ফিল্ড স্ক'প তাতে ধৰা পৰিছে পাঁচটা গঁড় ইমান সুন্দৰকৈ চৰি আছে। আৰু ইয়াৰ পৰা যিটো দৃশ্য, এই দৃশ্যটো আচলতে আমাৰ কাজিৰঙাত বেলেগত আৰু পোৱা নাই। গতিকে খুব এটা সুন্দৰ দৃশ্য, সকলো আহক আৰু আহি পেলাই তেওঁলোকক ছাপোৰ্ট দিয়ক, মই ইমানে ক'বলগীয়া। ধন্যবাদ। আপোনালোকে ইয়াত কৰিছে পৰ্যটকৰ কাৰণে, কেনেকে কৰিব পাৰিব, সুবিধা কেনেকুৱা থাকিব ইয়াত? প্ৰথমে আপোনালোকক গোটেই সংবাদ মাধ্যমক ধন্যবাদ জনাইছোঁ, আজি মোৰ এই ট্ৰেকিংখনত আগমন কৰাৰ কাৰণে। আৰু তো ৰাইজক মই আহ্বান জনাওঁ যে কি মই যিটো ট্ৰেকিং খুলিছোঁ, এইখনত যদি আপোনালোকে আহে, তেতিয়াহ'লে ধৰক আপোনালোকে যদি চিন্তা কৰে যে ইয়াতে খোৱা বোৱা কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে বুলি ক'লে আপোনালোকে, মানে ভাত, আপোনাৰ ধৰক চুঙাত বনোৱা ভাত, মাংস তেনেকুৱা খাব পাৰে, কিন্তু আগতীয়াকৈ মোক মানে জনাব লাগিব। তাৰ পাছত আপোনালোকে ইয়াৰ পৰাতো অলৰেডি আপোনালোকে হ'ল কাজিৰঙা প্লাছ আপোনাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি নেচাৰেল বিউটি গোটেইখিনি পাব, চৰাই চিৰিকটিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আৰু গুফা এনেকুৱা আছে। গতিকে আপোনালোকে সুন্দৰ উপভোগ কৰিবৰ কাৰণে আহিব পাৰে। ইয়াৰ যিটো গুফা আছে, হয়। গুফাটো ধৰক, কিমান দূৰ ইয়াৰ পৰা যাব লাগিব আৰু কেনেকে ধৰণে পৰিদৰ্শন কৰিব? আপোনাৰ ধৰক, এনেই তলৰ পৰা হ'লে আমাৰ মানে ধৰক, বাগানৰ পৰা হ'লে আপোনাৰ 1 কিলোমিটাৰ হয়, কিন্তু আমি এতিয়া ভিউ পইণ্ট এটা চেণ্টাৰ বনাইছোঁ। ভিউ পইণ্টৰ পৰা 70 মিটাৰ্ছহে মানে আপোনাৰ ধৰক, গুফাটো। এই গুফাটো যাবৰ কাৰণে আপোনালোকৰ একো অসুবিধা নহয়, কাৰণ কি ৰেলিং বান্ধি থোৱা আছে আৰু আপোনালোকৰ ধৰক ষ্টেপ আমি খান্দি, মাটিৰে খান্দি পেলাই ষ্টেপ বনাই দিয়া হৈছে গোটেই ৰাইজৰ কাৰণে সুবিধাৰ কাৰণে। আৰু আমি এটা ব্যৱস্থা কৰিছোঁ যে কি ষ্টিক এটা এটা দিওঁ, মানে পৰ্যটক আহিলে ছেফটিৰ কাৰণে, গতিকে অসুবিধা নাপায়, আপোনালোকে আহিব পাৰে নিশ্চয়। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.